Khatung kha, tani khe Raio ADC village o tini o joining program o 16 family, 46 voter. Kwtal khe chini bubagrani thansani bisingtwi je choba khaimani o loge rwnai hwnwi phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Tei jara tabuk phano chini party o phaiya, phaiya kok khe tongnai rok, borokno bo ang kobok muchungo. Chini Tiprasani odhikar manani hinkhe chwng bubagrani samung tangmani bisingtwi, boni uansukmani bisingtwi se chini odhikar mannai. Hani bagwi phaidi jotono kha baksa khlaiwi bwskang chini chwrairokni generation, chini Tiprasani future ni bagwi chwng samung tanglainai. Chwng jotono sai mano je aswk kwrwngma bosor romwi chini odhikar maya, especially chini ha ni odhikar. Miya phuru chini bubagra Supreme Court o land rights ni bagwi case khaikha. Chwng ADC o bill pass khai rwmani je land rights chini ADC ni omo ma rwnai hwnwi. Kintu chini bill no thung pending khe tongo. Hai bagwi twma kha chini bagwi tabuk Raio ADC village hai aswk mane sohor onchol bai gana. Aro sa chini nok thai ni bumung kwrwi kwbangma tongo. Hwnkha hwnkhe teisa hasuk hasugo tongnai rok borok bahai wngnai. 90% Tiprasa chini hani patta kwrwi, nok thaini jaga bumung kwrwi. Tini bazaro mobile paikha hinkhe chwng cash memo swiwi omo nini bumung hwnwi roi rohorjago. Nwng jekunu manwi paidi, sudu mobile simiya, bike paidi, gari paidi, nini jekunu nokni screw tin ronani bagwi manwi khunwi paimani sa si cash memo rwui omo nini nwng hai hwnwi roi rohorjago. Phiya ba chini ha chwng jotono silai, chwng ha kwrwi hinkhe chwng oro thangya, tongmaya. Nini nok thai nai chuchuni amolni hoite suru khaiwi boni nai chuchuni amolni simi tong phaijak. Othocho nini nok thaini bumung khe nini bumung kwrwi. Hinkhe boni bagwi twma problem kha chwng. Tini chini amchaio nirok joto sibo IGGL gas pipeline rwnai hi phaikha. Borokno nok rwkha, borokni phosol nosto khaikha, rubber bagan nosto khaikha. Nini kwbangma tei podre pod nini phosol nosto khaijak kha. Phiya ba nwng khoti puron manya. Tani bagwi je jagao nini rubber kaijak tongo, aro nini bumung kwrwi. Ni company song IGGL song sakha nirok document rwdi, nirokno chwng khoti puron rwani bagwi ready. Hwnkhe chini kunu kagoj kwrwi, tini ONGC phainai, exploration khai phainai, bomb blasting khai phainai, nini nok ganda o pero phainai, nok nosto wngnai, rubber haya wngnai, nini property nosto wngnai, aro jaga bo nwng khoti puron manya. Omo tabok nes lama kotor khainai hwnwi chengphi phro bo nok wakhak jagonai, nini nok thai wakhak jagonai, aphro bo nwng khoti puron manya wngnai. Hwnkhe hani bumung kwrwini bagwi bwswk problem wngkha. Bui hinkhe hani bumung gwnang, tini lama swnamnai hin nok wakhak najak borok khe triple times borok khoti puron mao. Hwnkhe chwng hani bwsa, hani bwsa wngwi achaiwi phaiwi si chini khe hani bumung kwrwi. Hani bagwi chini bubagra Supreme Court o case khaikha je chini Tiprasa rokno hani odhikar ma rwnai hwnwi. Hwnkhe tabok je jaga hani odhikar nang tongo, oro jaga chwng sajao kha. Amra Bangali party nirok samani joto khna khna. Agartala malik ke hwnwi chwng tongsa kha. Tripura malik ke, Udaipur malik ke chwng tongkha. Hwnkhe chwng o jorao uansuk thai, bosi thai, je Agartala ni malik saba ba chwng, Udaipur ni malik saba chwng, Tripura ni malik hwnkhe chwng Tiprasa. Agartala o rajdhani wngwi swkang Udaipur o. Nirok joto sio. Oro si chini raja rok joto se kwdwk tong thangmani rai rok. Gana gini oro rajbari chini tong. Matarbari swba swnai kwlang ba. Chwng joto ni sio oro tongnai. 500 bosor age Matarbari swnai kwlang kha chini raja. Tini Tripura no India bai daironai hwnwi soi khaikha chini Maharani, Maharani Kanchan Prabha Devi. Tini Maharani Kanchan Prabha Devi hani malik wngwi to bo soi rwma ble, ang ani ha no Bharat borso bai daisinai hwnwi. Tini jodi bo hani malik wngya hinkhe India bai khe daini bagwi soi se rwmaya. Hinkhe je Amra Bangali neta rok samani, je chwng se oroni malik hi samani, boni nai chuchu ni soi roi kwlang je Bharat borsoni aphuruni totkalin swarashtra montri nini Sardar Vallabhbhai Patel bai soi rwlainai se baba. Amra Bangali neta ni soi ro, chini Maharani se soi roi. Hinkhe hani malik swba wngkha chwng. Tini hani malik wngwi nwng ha odhikar maya. Boni bagwi swba phaikhai chini bubagra Tipra Motha Party. Tini BJP hwnwi oro raio ADC village o Tipra Motha o joining ronai hwnwi khwnama bai nwng nogo nogo thangwi nini nok tang ronai, rega tang roya, rabar bagan hok roya, buri bata roya, thangwi nogo nogo sikri kha ble. O sikrinai aro jaga hinkhe saraya do, hani odhikar chwngno ma rwnai hi, chwngno simi si sikri bago. Borok aro thangkhe gulami khai tongo hai si. Tini ang borokno sanani muchungo. Chini dophano nwng tabok BJP yakarwi Tipra Motha hakhe nono rega tang roya, nok tang rwnai hwnwi samamani hai. Agartala malik ke hwnwi chini japhor nwng aphor tani samaliya. Nwng to thangwi sani nangmani ble, ang BJP, ang sorkaro tongo, ang hani malik, nwng saraliya ba aphuru khe. Tini BJP yakarwi Tipra Motha phainai phuru hwnkhe chwngno hwnkhe domki rwrago. Hani bagwi ang koinani muchungo chini takhuk tei bukhuk songno businani nango. Borokni kuno dom kwrwi hai si. Ang hani odhikar hi saranani borokni dom kwrwi. Oro chwngno simi si durbol nugwi, chwngno simi si pha pai. Police prosason chini yago phu, sorkar chini yago phu hwnwi chwngno simi si sikriwi domki rwwi omo hai durbol borokno tongphai. Kintu jephru asol jaga sani nango, Narendra Modi bai malai phuru sadi, Amit Shah bai malai phuru sadi, Manik Saha no sadi, je VC election 2016 ni simi khaiya wng tongmani, ma khainai hi sadi, aro hi saragya. Raio simi si borokni dapot, tini Udaipur thangdi, sri kobar hai khe ma kharnai, Udaipur nwng thangwi sadi, hani malik chwng hwnwi sadi. Saragya. Wngkha khe chwng bujikhai, 2016 o last ADC village election wngmani pore, tabok jora ADC election khaiya. ADC village election khaiya. Hani bagwi chini Maharaja tongmaliya, bar bar oro sainai ha, High Court o case khaikha. High Court sakhlai rokha 2024 ni December masini bisingo ADC village ma khainai hai hwnwi sai rokha. Kintu Rajya Sarkar muchungya. Tani muchungya. Borok jotono sibo, tabok Niti Ayog ni, Planning Commission, nini Finance Commission ni guideline hinkhe omo hai je, je kunu local body sorkar o representative kwrwi, nirok vote rwwi kwplai khai rwmani kwrwi hinkhe, nini oro jaga lama hamya, twi kwrwi, current khainani nango, lama khainani nango, hai hwnwi resolution swiwi DM o pass khai rohornani nango. Je vote kwplai wngjak oroni chairman member rok. Tini chini oro member kwrwi, chairman kwrwi. Hani bagwi kuno resolution rohormaya DM office o. DM office o nwng resolution rohorya hinkhe nini oroni lama swnamjakliya, nini oro current pala kai rwjakliya, nini oro twini bebosta khai rwmaliya. Wngkha hinkhe Rajya Sarkar, tabukni Rajya Sarkar naiya je Tiprasa amchaio o facility manthun, omo naiya. Kintu chini oro BJP miya phuru je horo sikirnai rok, bono hinkhe kok saraya hai si. Nirbachon wngya ni bagwi chini raio ADC village o development khai maliya, nirbachon khaidi hai hwnwi BJP o tong khe sadi BJP no no. Oro jaga hinkhe borokni power kwrwi. Tini chwngno sikrwbani simi se. Kaisa kaisa ADC village o minimum 3 koti 4 koti ni project phaimani tongmani. Tini kwrwini bagwi o rang phailiya. 5 bosoro bwswk koti thangkha khoti. Chini Raio ADC village o sok phaimani. Kila ADC village o sok phaimani. Noabari ADC village o sok phaimani. Omo hai khe 587 ADC village o je 3 bosoro 3 koti khe roni hai si. O rang sok phaimani sok phailiya. Tar mane tamo Tiprasa ni oro rang sok phaijani lama bondo khai rwkha. Kintu BJP neta rok bono bisiya. Election khaini ta Tipra Motha ni pai, IPFT ni pai, BJP ni pai, kintu sorkar tongni nango. Chini borok gwnang chairman sakha tei sino. Chini ADC o dui jona, chini tak montri sai tongkha, borok gwnang Animesh Debbarma, MLA masa, borok gwnang Chittaranjan Debbarma. ADC ni MDC tongmani vote bachawi pass wng thangpaikha. 2.5 bosor kai tongkha. O dui jona no uponirbachon khaikhe borok chenai hi simi ni khairaya hai se. Hingke chenai hwnwi chini je gonotantrik odhikar tongmani. Bono tani kaso ba? Bono tani kaso? Village committee nirbachon borok chenai hi si khaiya phuru. Omo chini gonotantrik odhikar tongo. Tini norok oroni jotoni sai mane tamo sene general area bai gana hinkhe Raio. Tini Gopalpur Gram Panchayat. Chini o Raio ADC village lai kha hinkhe Gopalpur Gram Panchayat wngo. Aro jaga 1 bosor vote wngya wngya. Hor chwnai khamu, raijo o hor chwnai khamu. Boroni Gram Panchayat election 1 bosor wngya khe tongkha hinkhe je BJP ni borok tongphano Tripura o hor bacharo khamu. Tani khe boroni gram sorkar no vote khaiya khe tongmani borok protibad khai khamu. Chwng khe tabuk phano bujiya kho. Chini Tiprasa o tak phano BJP hi khaiwi, CPM o khaiwi, Congress o khaiwi hinwi kono kok salaiya hai se. Na CPM village committee election ni bagwi kok sao, na Congress village committee election ni bagwi kok sao. Last ADC foundation day chwng palaiya kha 23 August o. Chini Kila amchaio BJP ni hoite phani palai, CPM ni hoite phani palai, Congress ni hoite phani palai, palaiya. Tani palaiya, ADC ni somporke borok sanani nangnai. ADC ni somporke sakha mane Tiprasa ni odhikar ni bagwi sani nangnai. Hani bagwi borok ADC ni pogwi tongsigo hai se. Othocho ta vote wngkha hinkhe vote basa phailai do. ADC ni bagwi kok thaisa saya phano ADC vote gana wngkhe ADC vote basa phainai. Village committee ni bagwi nirbachon ma khainai ni BJP rok tabuk kok saya phano village committee election declare rwdi borok vote basani ayok mayo wnglainai hai se. Hani bagwi chwng jotono jonogon bujiphai je raijo o chini odhikar manani hinkhe chini bubagra netritwe chwng fight khailai nangnai. O fight silai pathang bai koklaini nangya, da seng bai talainani nangya. Chwng thansa ni bisingtwi kwplai wngnani lama tongo. Jephru thansa wngkhe chwng kwplai wng phaimani itihas bo tongo. Jara okra rok, jara bura buri rok borok sai mano. Je TUJS ni netritwe sara Tripura o ADC ni bagwi choba khailai phuru. Na tabukni hai mobile communication tongo, lamani communication kwrwi, rang puisa bo aswk kwrwi. Kok phano borok tabukni chini generation no swnamani bagwi chini okra rok, chini ma pha, chini nai chuchu song ADC ma rwnai, ma rwnai hinwi choba khaiwi ADC khai kwlangkha. Koi bosor nangkha? 17 bosor nangkha hai se. Chwng manani bagwi ma naisinai, choba ma khainai hai se. Bo thansani bagwi, thansani bisingtwi chwng choba khaikhe omo chwng manai hai se. Chini sai rwngya kok, siya kok, rang puisa kwrwi communication khaimaya. Aphuruni chini nai chuchu rok si chwngno ADC choba khaiwi kwlangma hwnkhe tabukni generation, chini jubok tongnai rok, 2025 ni sikla tongnai rok, 2025 ni chini bwrwi tongnai rok kani maya khani ta. Chwng manani si nangnai, hai hwnwi chwng thansa khe choba khaini nangnai. Chwng chini bhagyo, chini itihas, chwng se ma swnamnai. Oro jagao bubagra hai neta tongo. Tini agini jorao hwnkhe chwng nugo. Chini netarok Mizoramo thangwi sahajyo ma sano. Nirok chwngno idea rwdi, guide khaidi, legally advice khaidi. Mizoram, Nagaland, Manipur, Bodoland thangwi sohojogita ma saio. Kintu tabok chini bubagra aphuruni hailiya. Tini chini bubagrano idea ma san phaibaio, Mizoram ni hoite phainai, Nagaland ni hoite phainai, Arunachal Pradesh ni hoite phainai, Sikkim ni hoite phainai, nini tamo sinai Manipur ni hoite phainai, nirok nuk khna. Maharaja si pura North East ni borok no tabok guide khaiwi tongo. Hingke aswk visionary leader chini loge o tongo. Chwng tani maya khanai ba, kintu jora o wngni nangnai. Tini nwng rubber kai khe, bono rubber maturity wngnani bagwi jora ma naisingmani hai. Tini chwng suruwat khaimani, je maya sak jora chwng choba ma khainai. Ar aswk tini ma gwnang ya hai chwng. Tini chwng rubber kai rw hwnkhe si, tak si phosol mani muchung hwnkhe to maliya khana. Boni bagwi rubber kai rwui porjonto nwng bono caretaker ma khainai, jongol cutting ma khainai, haikhe si 7-8 bosoro si nwng maturity mao. Wngkha hwnkhe chini tak dophani bagwi si hamkrai. Chini bubagra bar bar sao, nirokni bwsani bobiswtni bagwi si ang choba khaio. Hai hwnwi chini bubagra bar bar sao. Tini chwng chini oro buma tongnai rok, bupha tongnai rok, buini rubber dalaio, buini oro labour thanglaio, buini tamo sinai thangwi rega ma tango. Chini bubagra naio je chini bwsa rok, chini busuk rok, ulo salo jate tabokni buma bupha rok kosto ma khaima hai, ta ma khaithung. Borokni future swnamnani bagwi si chini Maharaja sakthar tongo. Tini chini ADC o bwswk rang sokphai, 2%. Delhi ni hoite 100 taka sokphai khe chwngno 2 taka ho. Delhi ni hoite rang 100 taka rok khe chini ADC pura Tiprasa simi singya. ADC amchaio tongnai 100 jon no 35 jona tongo. Elaka hwnkhe 70% tongo. Bono development khainani bagwi si chwngno matro 2% rwo, 2%, 100 o 2 taka. Lama swnamnani bagwi chini oro PWD rang kwrwi. Twi khainani bagwi DWS department chini oro department si kwrwi. Agi ADC no bwi omo hai khe sisi saya. Nini bubagra netritwe Tipra Motha phaimani pore ADC no bwi joto sinikha. Nirok joto nukha ble. Even London no porjonto chini Tiprasani culture chini sinimung Singapore no porjonto chwng bono present khai kha hai se. Tiprasa tabo oro Agartala raio simi bathagwiya. Borokni sai bwskango agoroni bagwi chini Maharaja chati oi tongo hai se. Chwngno je proper no Tiprasa hinkhe durbol ma sogo do. Tuma sasini si National Party khainai rok. Vote gana wngkhe Tiprasa rokno khe rang rwdi mangso charwdi chok khani hinkhe vote mao. Tamo mungsa khai yo hai hwnwi si sajak. Ye chwng khe aswk kwlai khe. Chwng bo ma sok sinai hai si. Chwng vote gana o borokni rang nanai, chanai, chok nungnai, aipho borokno vote ya khe bai manai hai si. Borokni se soitan ko, borokni se bokhor gwnang ko manai hai si. Chwng ta 2025 ni generation ni borok rok omo hai khe wngya hai si. BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, toma saba. Paharo vote gana o rang swbai, tabok swbai ni nangya. Ta development rok mungsa khai nangya, khai nangya. Chini ADC o education ni bagwi chwng rang bwswk ma ba, bosor 40 lakh. Health department ni bagwi bwswk ma ba 1 koti. Hinkhe chwngno aswk borok khe systematically borok deprive khai tongmani. Chwng bai chwng jate haya hongorwani. Bo se borokni policy. Chwngbo ma buchinai bahai khe khaimaya kha, boroni khaikha. Tini oroni BJP neta rok phai sa phainai je ADC o 1400 koti rang rohorla ha hwnwi. Nirok ma swngnai hai sa, nirok no sari muchung. 1400 koti je rang romani, boni memo order phunuk di se. Kagoj phunuk di sari. Oroni BJP neta rok chup mangnai hai se. Tini rayo sendano chwng o school classroom, additional classroom khai tongmani, boni kagoj no khajak, boni pore se tang jago. Kila o school tang tongmani, boni swkang kagoj si no khao, rang sanction mani, boni pore se tang jago. Oro sub zonal office tabuk building tang tongmani rai o swkang kagoj se nokha o. Kagoj nokha khe se rang sopai. Tini 1400 koti rang rohorna hai sakha khe kagoj phunukdi, kagoj se ma swngnai hai se. Chwng para o tongnai phano BJP ni neta rok omo hai khe batpari kok saphai kha hinkhe ma sanai je norokni kagoj phunukdi hwnwi. Borok rang rohorma tongkhe borok phunuk khamung hai se. Hinkhe 102 taka rohorjakma bai development ya, development ya, development ya, CPM rok bo tabuk development ya hinwi sai tong. Hothat sani lama kwrwi wng paiba. CPM rokno bo ang swngnani muchungo je tabuk ADC mungsa lama rok bebostha khailiya hinwi sao. Nirok aswk kwdwkma chalok tongphro kaham khe tongmani tabuk 4.5 bosor di lama kwmai pai. Chwng borokno bo ma swngnai hai se. Kila amchaio chini ADC ni kwma manwi tong symbol o raio IAS office no bagwi. Oro sub zonal o nok tongmani duita office no badogwi Kila amchaio ADC ni twma manwi tangjak kha samung hai se. Borokno swngmao chini oro 4.5 bosor nirok lekhai naidi hai se. Ang bono omo hai, omo hai hi sali hai se. Je nirok nukmani no nirok lekhai naidi hai se. Omo ADC tango, omo ADC tango, omo ADC tango, omo ADC tango. Agi 35 bosor ADC chalok thangmani o tabuk 4.5 bosor o bomo bangkuk kha nirok naidi. Aphuru sai mani hai se. Hingke tini ang aswk kok sani muchungya. Chwng bwskang 7 tarik Jonosabha kotorma ma khainai. Tipra Mothani flag kwrwi do aro, Tipra Mothani flag kwrwi. Karon chwng chini bubagra naio, norok Tipra Motha party khe khai khe chwng phai he masa musu sabu. Wngkha khe tabuk Tiprasani wngwi odhikar sanlainai hai se. Agartalani malik swba chwng, Tripura ni malik swba chwng. Hani odhikar nango de nangya? Nango. O jinista salaiwi chwng Agartala kotorma Jonosabha. Kuno party ni kwrwi hai se. Karon chini dabi je tabuk Greater Tipraland wngthung, land rights wngthung, VC election wngthung, je Supreme Court o case khaimani, dabi khaimani, omo Tipra Mothani ya. Tipra Motha simi hanai jaya. BJP tongnai, Congress khainai, CPM khainai, IPFT khainai, joto party khainai Tiprasa rokni manthaino se Tipra Motha sao. Hingke aro jagao chwng tabuk Tipra Motha hi chwng thanglaiya to, nailaigrani. Joto Tiprasa, joto Tiprasa thanglainai flag kwrwi. Aro BJP hi bo kok saya, CPM hi bo kok saya, Congress hi bo kok saya. Jotono chwng Tiprasani odhikar no nango hai hwnwi aro jaga kuthumlaiwi phunuk rwlainai hai se. Hingke jotono nokni masa masa chwng aphuruni o thanglainai 7 tarik. Pura Agartala o phunuk rwlainai Tiprasani shokti, Tiprasani unity, omo borok kwbwi kwbwi no nangjak soklaha hwnwi Delhi o bo soklang thung hai se. Karon Delhi ni borok, Delhi o montri tongnai, Pradhan Mantri wngthung, Home Minister wngthung, borok jephru phuru no borok khe bujiyo je Tiprasani odhikar. Tini Maharaja twma saba bar bar sao hai se. Jephru Maharaja Bir Bikram tongphuru ni simi 1946 Noakhali danga nangkha. Joto Hindu rok, Christian rok, Buddhist rok tokjagwi, bujagwi, buma rokno rophrekha, bwsajwk rokno rophrekha khe kharoi rohorjakha. Mahatma Gandhi chini Maharaja Bir Bikram no chithi roha je Bangladesh ni Hindu Bangali ni tamo sinai Buddhist, Christian rok borokno aroni tokhlai tongha, buthar tongha, nwng jaga rodi hwnwi Maharaja Bir Bikram no chithi swikha. General area o nirok twma khailai tong bono chwng naiya. ADC bisingo chwng hani odhikar nango hi samano porjonto borok gosiya. Hingke uansuk naidi hai se. Je borokno chwng sahajyo rokha, nokthai rokha, tongthai rokha, chathai rokha. Tini phatar hani phaiwi borok montri wngkha, officer wngkha, DM wngkha, police officer wngkha. Aadhaar card rok swnalai nakha, ration card rok swnalai nakha. Joto chini samung borokni oro bak sogwi ulta borok se kwbang kuk. Hingke chwng chini odhikar tamo, chini chathai, chini tongthai. Omo borokno chwng sewani bagwi saya. Jeta chini batano chwngno roya wngmani bono si rodi hi sao. Chini bubagra bar bar sakha. Hingke chwng hani bagwi o jinisa tabok Agartala o chwng ma phunuk lainai Maharaja ni netritwe. Hingke aswk nwng swng jotono hambai khulumbai kha, chini Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.